Bona tete na bona yeye ndedindolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na di musangi. Amen. Onyola jowe lasu labon bwa wenge di mala nde olanga o kalata yowane be pasi benei mwemba mwanei na miba. Nde na di malangamo esele biso di longe mwenge tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka mo. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka mo. Na dango tomoto na yombi tomoto na wasi tomoto watiti ka mo. Na dango tomoto na yombi tomoto na wasi tomoto watiti ka mo. Nikande di malongo no ebanja nikande nyembaka su wamomene sopise e alango na mudimo ngo musangi na diwele ojale ya mo o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Yohane bipasi benei mwemba mwane na miba otenetila benna bakwalane numutona setope onyole yalango nde di dubeno ebanja bisomo mene di sengi di bipena nunde e musungeda wase na mbale. Amen. Bona tete na bona yeye ban bato bende obola mbong nde mbong ni makenji sane ebanja basengi miango tongwana arabu onyola Yesu nde babambe miende owala odonga mene mo badonga men nomo esita pe babo miango yande babo mbong ebanja basengi na babo momene oben munia momo wa mwa kwale na yate miango ke ya sala basi suwedi obosadi ba miango nde bawedi o jasame o dimene la jene ngeye na ye ninka ngine lambola tiki onyola bona Kristo kapoka njeni ke bola neno onyola basakeyo ke a o monya tinala jangolo to onyola Paulo ponda damba benle no onge ya Damasko to onyola Petro oweni tongwea na muna nyango Andre nde awedino o wala ombastani di mwa Kristo basu mweso betemedi baba basengi miango batimba be obetemedi baba bena ben babena basengi natena wenge nikandi kasu nya Kristen ema bile no biso Kristen etiti nu nyena nu sengi onyola Yesu nde nu nyena nu sengane Yesu wa sengane Yesu olondolongo la mutubedie wena owele kwala na Yesu akwalisane uwae
momene anamse e alau olungelongo abulina osibe nyamiango ndobende mbolembon o Kristo Yesu nyapindea. Amen. Na mabolande wa masoma onyola yene yala wa weno ojabe abisobo nbunya wa wenge onyola londo lasu la ba dubedi. Na bolande owa masoma e banja otele mombe na di wele o be nyai disi ma beno baba masenge miango ndiba ma bolembonga londo mwimba na owa esele ninka ebe jabea o nyola mikusa na bana banyuwe o nyola baba msoloki nyola babena ba kusimbe mwabolone muna a Yehova pepele motabunya tete mabele wa onyola babuedi na mabele wa onyola baba beboa na si madimbea tom atemboa sute na si madimbie komboasu nde na ba diedi o ndeki yese na matongo mese pepele babo wa momene udibangane jo kilabu masosme wa tete o nyola mwimba mongo na musibe mwimba mababi na basengi miango nde mababi na ba mabolembo mbonga nje bawedino obene kalondo na wa o Kristo Yesu nyabundea. Amen.